Y muchas veces siente que su esfuerzo por sus hijos es lo más grande. Pero a Dios, si lo ve, cada oración una madre sube al cielo. Cada lágrima Dios lo guarda y cada sacrificio será recompensado. Una madre guiada por Dios deja huellas eternas en esta vida a sus hijos. Gracias, mamá, por todo y a todas las madres que se encuentran aquí. Feliz Día de la Madre. Amén, gloria a Dios. Chashnami kan. Sumak enseñanza mi pastor saquirka. Chaykunata practicashun wasipi ñukanchik wawitakunawan. Kay sumak kantuta apamunchik tukuy mamitakunapak, ñukanchik mamitakunapish quizás Ecuador llaktapi uyakunkakuna chashna kashkamanta sumakta alabashun ninchik. Kay Estados Unidos llaktamanta kay alabanzata compartinchik. Vamos a ponernos todos de pie, por favor. Vamos a dar gracias a esa madre que nunca nos dejó solos, en todo momento estaba con nosotros. Gracias, mamá, por todo. Gracias por inculcarme la palabra de Dios. Quizás en momentos hicimos sentir mal, quizás en momentos tal vez hicimos llorar. Recuerda que nuestra madre jamás nos dejó. Gracias Dios por un día más de vida también. Gloria a Dios. Chashnami sumakta alabanchik. En especial para mi madrecita Jennifer Pillay, también a la madrecita Tránsito Plumadilla. Vamos a cantar todos a una sola voz, por favor. Ñuka mamitalla, kuyak mamitalla, sumak sisashina, rikunalla kanki. Ñuka mamitalla, kuyak mamitalla, sumak sisashina, rikunalla kanki. Kanilla kukpika, piwashi parlayman, kanilla kukpika, maymanshi chayayman. Kanilla kukpika, piwashi parlayman, kanilla kukpika, maymanshi chayayman. ¿Qué sería de la vida sin nuestra madre? Tal vez una llamada. Hijo, ¿cómo estás? Levántate. Ponte de rodillas. Ora a nuestro Dios. Que la vida continúa. Para ti, madrecita, que me estás viendo a través de esa pantalla. Gracias por todo. Ñuka mamitalla, kuya mamitalla, uchiya kakpika, wawayri kakpika. Ñuka mamitalla, kuya mamitalla, uchiya kakpika, wawayri kakpika. Dios mashimimanta, yachachishkanimi, chay yachachishkata, yuyaypi charini. Dios mashimimanta, yachachishkanimi, chay yachachishkata, yuyaypi charini. Honremos en vida a tu padre y a tu madre. En donde quiera que estés, estamos en un país ajeno, en un país desconocido. Sigue la palabra de Dios. Gloria a Dios. Donde hay oración de una madre, la familia es fortalecida por Dios. Esta es una gran reflexión para todos nosotros como hijos. Yachana wasiman, riwawa nirkanki, Chaymanta mamita, pagui nikunimi, yachana wasiman ri wawa nirkanki. Chaymanta mamita, pagui nikunimi, chay kuyaymantaka, ñuka mamitalla, imashinachari kanmanka pagasha. Chay kuyaymantaka, ñuka mamitalla, imashinachari kanmanka pagasha. No solo en el Día de las Madres, sino los 365 días del año, honra a tu padre y a tu madre. Porque gracias a ellos somos lo que somos. Gracias, mamá, por todas las cosas. Llakichukukpipish, wakaychukukpipish, ñuka mamitalla, kuyamishkankimi. Llakichukukpipish, wakaychukukpipish, ñuka mamitalla, kuyawashkankimi. Chay kuyaymantaka, Diospami paganka, ñuka mamitalla, sumak mamitalla. Chay kuyaymantaka, ñuka mamitalla, sumak mamitalla. Vamos a dar fuertes palmas. Gloria a Dios. ¿Listas nuestras hermanas jóvenes? Gloria a Dios. Donde quiera que estás, sigue adelante, no te quedes, sigue sembrando la palabra de Dios. Amigos ecuatorianos, quienes nos están visualizando a través de esas redes sociales. Este es un bonito mensaje. Iglesia Dios de Agua Viva, llevando hoy por hoy.